lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, turo nyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay, hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan. Gintong alaala ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Nang ako'y makilala, sikat sa buong madla. Santibang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, tinubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakabukit hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RPN. RPN Radio Philippines Network, DZRL Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RPN Radio Philippines Network. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang oras na yan, atod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ang oras na yan atod sa indo kan Zion Castle Hotel, located at Masoso Compound sa Isidro, Irigas City. Owned and managed by Councilor Danday Robles Moralio Asanza. Ana oras man ini hatod man sa Indoka na Nakings Fall Water Repelling Station na makukuha dyan sa atubangan kan San Isidro Elementary School digdi po sa siyudad ka na Iriga. Owned and managed by Ani Barasina Bagapuro. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Nasalanta ka man ng bagyo o lindol, may paraan para makabangon. Kasama mo si M. Luwalier sa bawat hakbang. Kung kailangan mo ng dagdag pondo sa bahay o kotse, nandito ang ML Quick Cash Loan, Car Loan at Home Loan. Mas madali, mabilis at siguradong maaasahan. Kaya sa bawat laban ng buhay, may katuwang kang totoo. Punta na sa pinakamalapit na M. Luwalier branch today. Ang tulay ng pamilyang Pilipino. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold,
Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Kung palumit man siya, Hello Bright Bar Blue. Isang labanan yan, Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Kung palumit man siya, Hello Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halit sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Smart to Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing yung sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya. Wow, White Rose. White Rose Papaya. Wow, White Rose. White Rose Papaya. May glow up with the White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puting power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of 2. White Rose Papaya. Kutis sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Mga karonda, madangog na sa programang Barreta Asin Platica Makonsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asin Platica. Mga tugang Diyos marhay na aga po sa Indogabos. Pet sa 15 na kita kan bulan na Agosto daw po kita nin Sabado. Banya to sa lado technical si James Oko, duman sa transmitter si Ricky Sagayam. Kumusta sa mga paraan tabay niya to dyan po sa kasentruhan ka na siyudad din Iriga, digdi po sa bilog na Rinconada area, Senman, probinsya kan Camarines Sur. Dyan sa tercer distrito ka na probinsya po ni Albay, iribahan po kita, digdi sa tuyang programa. Yan na pagkaldaw, duman sa mga naglalaba. Sa mga
may babala doon, magaya-gaya na sa tuyang panahon kundi bigla bagang nalumlum. Bali basta dahil naman magparauran taso harong ni ginaliwanan ni na pigribaya na nin atop. Tuturo pagiraray ay pangyayari kung nagparabakal baga kung mga pansulat. Irarom ibabaw, pigsusulat ko. Yung mga binakal akong itong mga pantapal-tapal. Na ako matindi ni pagdahin ni nasawata. Itong kwarto may garubusay. Hoy, good morning kay Gion Gid Medina. Good morning po sa imo. Nagaantabay palan sa tuya. Siyempre, sa gabos pong mga parantabay niya to, kumusta po kamo? Ano man po ang sendong pinagigibong niya na pag-aldaw? Kunyan, anharong basta may busay na sa, an busay hali na sa atop, talagang matindi na. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Igualang importante kang nag-upload sa tuya. Sabi digdi ni Kim Lior Cahunyo, saro sa mga pag-iribata dyan sa Banwan Kanbalatan. Sir, pwede po pag-greet si Mr. Samuel Satueto Bersabi, birthday ngayon. Hoy, happy birthday palan kay Mr. Samuel Satueto Bersabi. Nagsiselebrar po ka na sa iyang kumpleanyo dyan sa Banuan ka na Balatan. Siyempre kay Ma'am Bibilin Oropesa Bersabi sa iyang misis dyan sa Miel's Catering Services. Morning po sa Indo. Diyan sa Banuan po kan Balatan, kadakol man po kitang mga parantabay diyan sa tuya. Ingat-ingat po sa mga yaon sa coastal na barangay diyan sa Banuan kan Balatan, sa mga yaon sa gilid kan dagat. Sa ngunya na panahon, talagang masakit na panahon, lalong-lalo na nagpaparaduros-duros na nin habagat. Report! Yan man sa linya si Karondang Raquel, pasok. Salamat tabi Karondang Philip Marinaga sa imasin sa kapos na gantabay. Sa tuyang informasyon sa lado lokal, aabuton sa 20,155 na individual ang nakapagtapos na kang libreng theoretical driving course o TTC kang Land Transportation Office LTO Regional Office number 5 pun pay ni kang bulan kang Enero hasta bulan kaya ang Hunyo presenting taon. Sigun tabi karon ng Philip sa naging kapayagan ni Cesar Byron Sis, ang LTO Bicol Digital Media and Public Assistance Office Head, ipig salaysay kay ni nasa enot na semestre sana nakakondusir na ang ahensya ni nga abuton
sa 313 na libreng TDC session sa regional offices asin sa manlain-lain na district offices iti sa interong kabikulan. Ang theoretical driving course saro ini 15 oras na kurso sa pagsasanay nakabali sa mga fundamentals nakahagadan bago ka makapag-apply sa sarong permiso o student permit kay puan mo nang makapagkuha ka ning kursong ini nagtutok do ni mga fundamental na lay mga susundon asin ang mga regulasyon mapadapit sa transportasyon sa daga siring man ang tamang pagmamaneho asin mga paagi tangani maging sarong responsableng driver. Sigon sa LTO Bicol, importante ning enot na lakdang sa proseso ning pag-a-apply ning lisensya kang sarong individual. Ang panuntunan sa dokumento na kay puan tangani makakuha ning permiso sa estudyante, kabilang ang sarong valid ID na tinataw kang gobyerno, PSA o sertipiko ning pagkamundag, pasaporte o national ID asin sarong sertipiko medikal gikan sa sarong klinika medical na accredited sa LTO. Ang mga edad o ang ating iguang edad 16 anyos pataas ang pwedeng mag-apply alagad kay puhan ning pagtugot kang magulang para sa mga minor de edad o itong inaapod na parent consent letter. Ibigdugang patabi karon ng Philip Nices na ang LTO Regional Office Number 5 nagkukondusir man ning libreng TDC sa kahagadan ka mga barangay, munisipyo asin pribadong institusyon urog na sa mga hararayong lugar sa nagkapirang kaso kasabay man sa paggibo ni mga proseso ka mga student permit nga ni mapadali ang serbisyo para sa mga residente. Kung theoretical driver course sa nampigaalok, ang mga partisipante tinatawan ni theoretical driving course certificate na pwedeng isumitir sa arinman na opisina kang Land Transportation Office o LTO para sa aplikasyon para sa student permit. Mientras adto padagos man ang pagsimbag kang Land Transportation Office, LTO Regional Office Number 5 sa mga reklamo, mapadapit sa maluway na pagproseso kang registration ka mga bihikulo sa nibapang transaksyon, biging kami narman ang publiko na isumbong sa Land Transportation Office, LTO ang mga reklamo laban sa mga dealers o anuman na eksperyensya na problema sa pagproseso para sa investigasyon asin magkakanigong aksyon. Initabi karon ng Philip ang tinawan ngunya ni SES sa mga nagkapira kaya na mga distributor ning lulunadan, magpa four-wheel vehicles, urog na tabi karon ng Philip sa motorsiklo na aloy itao ang magkakanigong dokumento kung ika nagkuaning motor, urog na kung nagkuha kaning hulugan. Alaga tinawaan doon kang LTO, haloy na ini pinagtawaan doon kag nasabi ng ahensya na dapat itao dahil nga ni daya na abuto ni sarong bulan na ang papeles ang magkakanigong dokumento kang motor na pinagkuha mo, pigkas mo man yan o pighulugan, dapat i-release mismo kang dealer kang pinagkuan mo ning motor. Magkapira kaya tabi karon ng Philip na senaryo, problema kang iba niya itong mga kababayan na nagkuan ning motor, urog na kung urlugan, igdinalang sa Rinconada area, minsan inaabot ning sarong taon bago i-release ang papeles kang kinuamong motor. And sa lado kayan, kinuataman ang site kang mga motor vehicles, igdi sa syudad ng Iriga, sinda kayak pala, tinitipon ninda ta mga papeles bago padara duman sa regional office, tangani dang sarok lang ang gasto. Alagad, nilinaw ini kang LTO Regional Office Number 5 na dai pwede yan once daan nagkuan ang sarong individual nagbakal ning motor, magpahulugan man yan o kinas ninda outright data abuto ni sarong simana, dapat i-release itao itong mga dokumento na nagpapatunay na itong bihikulo na daradaran niya nakapangaran ka mismo sa driver o may sadiri kang pagkuha ni motor. So yan tabi karon ng Philip ang sa tuyang mga pinapalo up na impormasyon, mapadapita naman sa mga reklamo igdi sa syudad ng Iriga na may mga kunyanig di mga motor vehicle na haloy na magtao kang dokumento kan sa indang pinagkuang motor. Gikan sa location para sa RPM, this kay Radyo Ronda, Laca Cáceres reporting. Field Report! Salamat tabi karon ng Raquel sa mga dugang mga informasyon pag-abot yadig di sa mga rehistro kan mga motorsiklo. Ang pinaglalagay po diyan itong mga pigkasan bako so hulugan lugod
pinaghihinguan ninda yan na maristo ta alangan man pag da itulos siya na ristro may rason an naguhulog na dahil man niya nindo pigpaparehistro kay bayan sa binabayadan maray nga kayan pabatak na sana kadakol po kan mga motorsiklo na binabatak siyempre kung dahil man nakakahulog iba mga wise man pa ribay-ribay nin motor kaya sigurista man po ang mga dealer nin motor pero pag kinasan mo abalang marhay an pag-rehistro kan motorsiklo kung ani ka ito kunday pa ako nag-follow up sa dealer sabi ba ni Ma'am Grace Rojas ang chief kan LTO follow up mo nga sa dealer ta ano nga bayad na ngayon kay ba ngayon sa binabayadan pag nagkuha ka nin motor ang pagpaparehistro obligasyon ngayon kan mga dealer na i-rehistro ninda tulos kaya may kasalan talaga digdi ang mga dealer kung abala ang pagpaparehistro bako man yan sa regional office ang nag-aabala sa enda sa LTO na mai-release ang rehistro sinda ang nag-aabala na kung i-follow up ninda yan buo man ang LTO nin mga backlog baga sabi nga ni Assistant Secretary Marcos Lacanilao dapat yan mga backlog tapos ito ngayang mga backlog sa new plate dapat magkatarapos na maitao na sa mga bagong plaka tapos ining sa mga rehistro dahil nga pwedeng pagparaabalahon kan mga dealer kung nauurabala sa LTO bako na po yan problema minsan nagtuturuklingan baga kunyan nga yada mang kaya nga pigtataw kan dealer tulos sa samuya so papilo di siyempre magkakaigwanin rason sa LTO man saro man na bagol bulan malako ta pirang bulan bago na kuha an sa kuyang bagong plaka duman pa ka sa Metro Manila sa central office kinuan plaka kan motor ko new plate ang problema yaon sa inda imbis na ipadarana sana sa mga branch kan LTO piglalaygay baga kan LTO man kaya dapat kung gusto nindang madali ang proseso sinda mismo ipasa na yan sa regional office o kaya sa mga branch kan LTO ang mga bagong plakang ini na pagparaabalahon sinda mismo nang aabala man saro man ang LTO kung minsan pang-abala man sa proseso kan rehistro. Kung uminagi pa sa fixer, mas lalong malala. Tigdiseri ka may mga fixer dyan sa luwas kan LTO, confirmation, halo yun. Ay man kaya piglalakaw, ta gusto magparahagad din kwarta ngayon sa paglakaw. Madubang pangako sa HPG, kung ano-ano ang mga pigpapara alibay. Pag-abot sa confirmation kan sarong pigpaparehistro na bikulo kung may remalaso. Dan iba man dahil manararaya aram ng fixer dyan pa mapara oro-otro ta abo man na magparagal abo man maabala kuno ang nangyayari naabala lugod pag yaon sa fixer sige, nakagad kwarta kung minsan natataunan bagan mga ipagsusulit man na fixer na ini. Nagagastos na sa kwarta. Ito pala, dahil man naghihiro, ginastos na sa kwarta ang pamparehistro. Kaya dahil po kami magparatubod sa mga fixer na yan, ano ba, sa insurance, ng mga nakapalibot sa LTO, digdi sa San Isidro, sa Iriga, sa LTO, kadakol man kayan, sa luwas. Pinsan ko nga pinsan ni Mrs. Biktima. Ay man giraray nararaya, doang bihikulo pa, na ariglo na susaro. Duman, buminalik na naman. Ay, ko pangyayari pag-araw kay ni mapagal. Sabi ko, itry ko giraray masupog niya ako kay LTO Chief Ma'am Grace Rojas na balik-balik na ako dyan. Pagpapara sabihan ako, ano man yan, mayong karayaan ang pinsan mong yan.
Ay inda pag-arog po kaya ng aram ng pixir. Linaygay na nga ni Sinda. Taon ang binilang bago na rehistro sa indang owner type jeep. Dumampagiraray nag-utro, duwang behikulo, sarong auto, sarong motor, ay Santissima Trinidad. Kaya mayo pong mangyayari pag-arog kayan ang ibang mga kababayan kaya niya to, imbes na mapakarayan proseso, mapadali, naaabala, nagtitiwala digdi sa mga pixer. Hindi ko nangangaranan ng pixer, masupog baga. Basta maghero sana siya. Dahil niya pagparalay gayon, itong pigpaparehistro sa iya, bistado ko siya. Hindi, pag mga pixer, sa luwas kan LTO, mayo man talagang habol kaya ng LTO. Ano man ang magiginibuninda kaya, tabako man sa inda pinagtransact. So, kung ipaparehistro, so, behikulo, tapos sa pagpaparehistro, kan behikulo sa kaan iba nagkukuha ng driver's license, tigpapaagi sa pixer ay ngunyan masakit na po pag sa driver's license makuha ka ay na po pwede na magparaagi sa pixer kung aktual may exam diyan na masisibol alangan man sa pixer ang mag-exam kaya naghihigpit baga ngunyan ang LTO kaya ito nakakarulusot ang mga driver's license na pinapaagi sa pixir kunyan dahil na masakit na po yan na bako ng basta-basta dapat kay puan personal ika magtuyo sa LTO tanganing mag exam written exam tapos kung i-actual ka tataw kang magmaniho makuha kang lisensya iba kaya nagkukuha ng driver's license ginigamit siya na ID. Dahil man nagda-drive ko igwa kong kabisto na pag iribadig din nagtuyo da kay Ma'am Grace makuha ning driver's license ba niya ako ito nagmamaniho ano man niya makuha ning lisensya hindi niya ako minsan makonselo man ang ibang mga kababayan niya to kung iisipon ka driver's license kunyam baga i-transact mo dahil pigpaparadiko-dikuhan ba kung araw ka national ID no man nga ito national ID ito saka iba pang ID ang ID nga ni sa kumpanya dahil pig aanor minsan ay luya nga yung ID yan aray pa kung sa SSS tapos ang ID nga ning sa KBP license dahil man piganor. Kaya minsan mas powerful po na gamiton ang driver's license. Dahil paparadiko-dikuhan sa mga transaksyon. Alangan man, bako man basta-basta makakuha ka ng driver's license kung dahil nag-agi sa proseso. Aray kung arog duman sa rekto, kadakol duman. Nakukuha ang mga pirata maski diploma gibuhang kaduman kundi dahil man pwede yan kung naghihirigpitan na natitris po yan ini palan nga kinuha mo sana duman sa rekto na diploma mo pirata tapos ining driver's license mo nga pirata kinuha mo sana duman sa rekto man. Happy birthday palan ki Mr. Samuel Satueto Bersabe sin ki Mama Bibelen Oropesa Bersabica na Miles Catering Services dyan sa Dolorosa, Nabua, Camarinesor. Ali po yan ki Kim Hunyo. Happy birthday po sa Indo. Sa Saimo.
Mr. Samuel Satueto Bersabi. Kumusta dyan sa ki Mama Bibilin Oropesa Bersabi kan Miles Catering Services dyan po sa Dolorosa, Nabua, Camarines Sur. Kumusta man ki Konsyal Manolo Xiano Luzon, asin man ki dating Vice Mayor Marisa Bilitario Hao yan sa Barangay Santo Domingo sa Banwaan po kan Nabua. Kumusta na daw si dating Secretary Ruben de los Santos man sa Alamid taga dyan man sa Santo Domingo, sa kasi Engineer Nilo Salazar yan sa Pagbubungon, Santo Domingo, Nabua. Si Engineer Ares Hermoso, kumusta man? Nakol po kitang mga amigo-amiga dyan sa Banwaan ka na Nabua. Yan sa Antipolo Old Nabua, ki retired Air Force Alex Celeste, ki Grande Asinman, ki dating Kagawad Louis Lieno. Aray pa ni si dating Kagawad Louis Lieno, si classmate, sige sinabagan, tuma-tuma. Kada post, may mga inumon. Nakahuruba paninbado, nagngiri ng anak. Narakpun sa tanod. Dapat day naman pagparapos kung mga nakahuruba ninbado ang kampang mo, classmate Louie bawal bagayan. Kunya ng kaken, di man nga dating Kagawad dirita tao sa Kuwalay. Di barangay na pinagbabawal nga mga nakaukas, pinagpo-post pa nagiinom mga nakaukas. Sinasabi talagang katotohanan masakit. Nag-arog yan. Ito pating mga kahampang nagtatakot na sa iba. Baka na di man parakop sa buhay. Kaya man, nagsusumba sa naman kita. Pag nakahubaan mga paraino, makatakot baga minsan. Kung may mga tato. Tapos kung bururat na intiro nang nagawawating-wating kan baso. Kung microphone, pig intiro ng pig aaragawan. Ay, ngiri. Kaya minsan makonsuelo man sa barangay. Nauso kaya pinagbawal bagaan mga nakahuba, lalo na mga nagiinom kung sa ensayo ng mga gilid-gilid. May nagpost po na sarong Pares Press kan syudad nin Iriga na naghahapot kon kooperatiba, Kasoreco 3 o pribado, Bicol Light and Power Corporation ang tunay na makakaray sa Rinconada area. Kung ika taga Rinconada, ano ang masasabi mo? Kung ako ang naputon para sa kuya, magtinir na sana sa kita sa Kasoreco 3 para kunyang kan Bicol Light na inita. Baka mas lalo pang Bicol brownout ang sa puunta para mahal ang babayadan. Mayo man kitang kasiguraduhan kan Bicol Light na ini na mapapakarahay ang serbisyo kan pag-supply ng kuryente digdi po sa Rinconada area. Ngunyan pa sa nangani kung ano-ano na bagaan mga pagparakontra, haloy na po bagayan na araw kayo ang gibo man kan Bicol Light and Power Corporation na laugon ang Kasoreco, kay ito pa bagayan kundi dahil man nagpa-prosper. Ano ba po kayang nasa likod kayo ni mga politiko, yan po ang katotohanan dyan. Pero kung dahil makiaram, kung gustong isa pribado kan Kasoreco 3, mga private individual lugod, mga negosyante. Ayan, may kapital yan. Bakong mga politiko, mga politiko, gagatasan lang po yan. Yan ang katotohanan dyan. Makahirak pag linaog yanin mga politiko. Kaya ito pa baga, arog po kayo ng problema kan Kasoreco 3, pag pinapakiaramanin mga politiko, nagkakawindang-windang ang operasyon. Ngunyan, politiko na naman ang mga nakikiaram, ay mga buisit ining mga politikong ini. Mayo na kaya kamong ibang paggatasan, siguro kulang ang pinaggagatasan nindong kwarta sa Kapitolyo. Kaya digdi na naman kamo sa Rinconada area, mananalasa. Minsan makasuya bagang pagparamasdan, mautang ang Kapitolyo, 3.5
2 billion pesos para sa pagpapadagos da kan uptown kunyan dyan sa Capitol, yung iconic. Tapos hindi kung ano na sa nang pigpaparagibo dyan, na natatapos pigparasimento sa mga kaumahan, may waso na. So iconic Capitol, dahil manahaman. Sige sana, gibo ba kan probinsya, magparautang na sana. Dahil na nagsawa, bilyon pati ang gustong utangon na yung mga buisit. Kaya nga ning kontra si board member Awel Yagono saka si board member Gigi Pilapil kan partido area, anon kaya ngayon na mga utang na naman dahil panganing nga nababayadan sa mga utang kan Kapitolyo. Alam na dis. Kaya yan arog kaya na karo bubulsa. Flood control na naman po ang gigiribon. Kaya masakit. Natutuyawan pati sanggun ang panlalawigan kan Camarines Sur ng mga puppet kan sarong pamilya. Ang pamilya B, digdi sa Camarines Sur. Kaya antes ba kitang magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang dami. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, good pa lumipat siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipat siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng antivirus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilyang protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Smart to Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling yung sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protect
protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya. Wow, white roses. White Rose Papaya. Wow, white roses. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Sa inman na sulukan ring kunada, Asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta Asin Platika. Balik po kita rin sa tuyang programa. Iguan na po kitang 38 minutos. Makalampasan alas 7 nin pagkaaga. Kumusta po sa mga parantabay niya to? Diyan po sa Banuan ka na Batuk Camarines Sur. Kay Consyal Eliseo Tanay Prela. And siyempre kay Mayor Manoy Enric Dangkalan. Vice Mayor Dado Sorilla. Konsyal Dominici Batacan, asinman ki Konsyal Martin Batacan. Ang mga Batacan dyan sa ano yan, Banuaan ka na bato, talagang matitindi. Dahil naguhuraw, dahil nadadaog. Nagkarumduman ko pati itong kaito si amigo tang komentarista man. Sabi kan iba, ngaya si Batukan. Ano man? Ano niya ako taaro ko? Batakan. Para po doon man doon batok. Kuwasa niya para batok. Hindi ka mo kaya. Sala yan. Trabaho lang. Mayong personalan. Sabi nga niya. Kumbaga, dyan po sa Banuan ka na bato. Kung mayo man ang mga Batakan, mayong konsuelo, mayong check and balance dyan sa sangguniang bayan. Anaram ko nga niya dyan, majority. Ang sangguniang bayan, si Vice Mayor Dado Sorilla. Kundi sa kapakaanan kan mga taga-Bato, dahil man nagpaparapaki dingkilan. Ining si, Vice Mayor Dado Sorilla, ki Mayor Manoy Enric Dangkalan. Alangan man, dahil na pagparaarugon kan panahon, ang alkalde si dating alkalde Iti Bernaldez, kalaban man kaito so Vice Mayor si Buning Bilyones. Hasta si Vic Ramos kan magin mayor, kalaban man permiso ay kan nagin Vice Mayor, kalaban permi kaito si nasuspending mayor Junjun Zorilla. Mayo pong mangyayari kan Banwa na Bato kung magpapara pinulitika. Sabi nga na kayan dahil pagparapairalon ang politikang sobra. Kaya dahil baga ng gana si Vic Ramos pagka Vice Mayor otro na ulan paksi pero nag-uay si Mayor na. Puro nagkaturuwal, pati si Junjun Zorilla tuwal. Masa kaya sigan diringkilan kandua. So mga taga-Bato man suruya na la na mga pagal na pagparamasdan kading mga politiko sa di Bato. Nagkakisa na ba mga puso kabuot. Ba ang bato-bato na ngayon. Kaya nangyari sa enda pansit bato. Nagin pansit sana. Madaling palumukon ang pansit bato basta linoto. Ngayon para baga pag-abot sa politika dahil palabi-labi. Ang politika, yaon sana yan dyan. Pero kung ang kapakaanan na, kan mga namamanwaan, ang kapakaanan kan na mga taga-Bato, ang masasakripisyo, ay dahil na yan pag iba-iba, herak man kan mga taga-Bato. Enot si Soy Kapitan. At binsido na kaya Manoy Enric Dangkalan bilang mayor baka masuya pag day ka mo nagkasararo suyan Bato.
Itagamo sa bato. Pusong bato. Magtubod sa nanganay ka mo sa kantang Pusong Bato, Pansit Bato. Sabi po ni Senador Erwin Tulfo na may nagkapirang lokal na politiko na nagsasadiri na iyon may sadiri kan mga electric cooperatives anday nagbabayad kan sa indang na konsumong kuryente. Sana bakong tagadigdi sa Rinconada area. Yun nga ang ibang politiko hindi nagbayad ng kuryente. What in the world is that ang pumapasan yung ibang consumer? Sa Masbate yan okay lang kasi bareya sa kanila di nakamalita. Kaya pala may system loss, istoryahi wala may muto nimo. Mabuti alam mo. Report! Yaon man sa linya si Karondang Raquel, pasok. Salamat tabi Karondang Philip sa satuya pang heras na impormasyon sa lado lokal. Nagpaluwas naman ni bagong panuntunan as in nagpagirumdum ang DepEd, the Department of Education, ipigla tagini sa gabos na regional offices igdi sa Pilipinas na nagpatanid ini as in nagpagirumdum sa gabos na mga maestra kawani na mahigpit na ipinagbabawal ang paggamit kang ATM payroll card bilang collateral sa pagkuaning loan o pag-utang. Sigun kaya sa DepEd, dapat siguraduhon ka mga empleyado na sinda nakikipag-transaction lang sa mga lehitimo as in autorisadong loan facilities tanganing maiwasan alikaya ng panluloko as in iba pang problema pinansyal. Tinawan doon ka na sabi ng ahensya ang kaimportantehan kang protekta sa payroll accounts as in personal information ka mga empleyado laban sa illegal na mga lending scheme sa iman na lugar hindi sa Pilipinas. Sa puntong ini tabi Karondang Philip, kadakol ka mga kunyan yato, kababayan yato mga maestra, particularmente na hindi sa syudad ng Iriga, na kung sigun sa Sainda, dahil man talaga may iwasan, dahil malilikay na kung minsan nakakapag-loan sinda na isasanrang ATM, lalo na kung igwang mga emergency na mayo man ibang mabirikan, mas madali na mag-loan kung iko-collateral ang sa indang ATM. Alagad, sabi kang DepEd, pinagbabawal na ini, bawal na ini, dapat pwede ang makuha ang data information nila, tamisan nga nila, maski may dadanay kita ning data privacy, minsan may mga details pa mananggad kang sarong persona ang nakukuha kang iba niya itong mga modus operandi. Karondang Raquel, maray ka yan, ang DepEd ang magpautang. O dapat nga ni talaga diba kung pwede man tabi Karondang Philip para ka mga ibang opisina na may mga kunyan sinda cooperative. Ay, maluya man ang cooperative na yan. Digdingan sa area ka ito, may cooperative dahil na nagbabarayan ng tultul sa ibang teacher kaya napugrot. Yan lang. Yan na nga ni Mayo makitang tula sa Bigon. Kaya lang sabi nga ni Kayan, padakol ang maliligis na naman. Sa bagay tabi Karondang Philip, ano'y naman ini, maski nga ni mga ibang pensioner, sa SSS nga ni, pinagbabawal ka mga pensionadong isang run sa idang ATM, pero naisasanra pa man ang giraray. Huli naman sa kapagtikapuhan, urog ng unyan, na bako, maski si Isay ang nag-agrangay, kang kapag sa timusan unyan, lalo na pag-aabot sa panintabo o kwarta gabos maganang bulok-bulok. But anyway, sabi kang DepEd, urog na ang DepEd Regional Office number 5, mautog bininda ining ipapautog, as in papagirumduman ang gabos na mga maestra di sa Rion Bicol na kung pwede, likayan mo na ang sabi nga ni kang pagsanla kang ATM. May mga lending companies kaya, tabi Karondang Philip, lalo na pag mga maestra, minsan nga ni maski mga agong kang siman, day sinda
nagtapauning kwartang ipapaloan kung mayong garantiyang eno talagang kinukuha ang ATM tapos siguro man ang mga iba niyatong lending company sa inman na lugar hindi sa Pilipinas. So yan tabi karon da Philip ang sa tuya pangheras na impormasyon sa lado lokal gikan sa location para sa RPN DCKI Radio Ronda Rakakaseres reporting. Field Report! Salamat Geraray tabi karon da nga Raquel sa mga dugang mong informasyon pag-abot ya digdi po sa mga kunya na ini bagay na ini na pinagkukulateral ka na mga teachers na o kanibang teachers ang sendang mga ATM card sa mga lending institution normal po yan kumbaga adaw kaya man na simbagon kan DepEd an pangangaipo kan sarong teachers na kulang nga ni an nare-receive ninda daw ang naglangkaw na an sa indang mga sweldo. Dakol man Geraray kan may mga utang sa bangko kung sa bangko sa mga lending institution anhapot dyan mabantayan man daw kan Department of Education and mga teachers na pinagkukulateral sa indang mga ATM card kaya daw yan i-monitor ngunyan halimbawa naaraman kan DepEd official na nakakulateral ang ATM card kan sarong teacher kakastiguhon ninda papatawanin penalidad yan ang hapot nangangaipo na nga ni kakastiguhon pa ay masakit yan kung natataparan sa naman ang pangangaipo kan mga teachers dahil po yan ikukulateral ang sendang mga ATM card sa mga lending institution hindi kulang ang nare-receive dawa pinaano kan mga teachers masakit mataparan ang pangangaipo kan sendang pamilya ngunyan pong panahon sa kamahal na presyo kan mga barakalon sa tuition sa nangunyan kan mga aki tapos sa transportasyon pamasay kan mga aki ay grabe baga may mampating mga tri-mobile operators and drivers na nagkapira digdi sa siyudad kan area ka mga abusado man hamak mong duwang item sana si tatagaong ka pag nag-arkila ka dyan pasiring Santiago 200 Isos Mariosip sarong balding pintura sarong sakong ano yan bural 200 grabe naman niya ako ay ano na yan katapat kun itatapat sa tao pwede man na arkila sang gatos sa naman sobra taga po ang mga tri-mobile operators and drivers digdi sa siyudad kan Iriga yan ang katotohanan dahil pag abusuhon ang mga namamanwaan dahil ako binsido na grabe na nga ang tri-mobile digdi sa Iriga mayo ng pasayrong gayo tatagaon man so pasayro ay sala bagang sistema grabe po ang ginigibo kan mga tri-mobile operators and drivers digdi po siyudad kan Iriga pagabat na marhay sa mga kunyan riding public yan po ang katotohanan dyan sa mga nagkukommute kita na mamatean ta kung paano mag-arkila nin mga tri-mobile kaya kung minsan ikinakarga ko na lang sa motor para yan ibabiyahing yan 200 Isus Mariosip man niya ako ining mga tri-mobile drivers and operators na ini dyan biyahing Santiago Overman kaya talim-takim na bagad-bad na pag natatawan kaya magturul-tulan sa nangani kita mahirap man kamo sa mga naghahanap buhay tapos kamo igwang mga fuel subsidy igwang may tinataong ayuda sa asosasyon ang lokal na gobyerno kan Iriga maray pa kamo so riding public mayo nakaka-receive sana pag eleksyon ralapagan pa kan sobre ay inda ka mong mga tri-mobile drivers and operators perming sigurado
kinukontrol ba ka mukan mga politiko? Pag abot sa prangkesa, pera nga ka mo. Ay, dating sistema, pag nga ka mo nagsunod sa samuya, sa patakaran mi, day ka mo tatawan prangkesa. Kalukuhan baga. Kadakol na po kan mga ngunyan, pinagdagdagan pa. Kung kan panahon ni dating Alkalde Madel Alpilor, piglimitaran. So, pag taunin prangkesa sa mga tri-mobile drivers and operators sa Eriga. Ngunyan, para dagdagan. No? Kaya magtios na namulok-pulok ang mga tri-mobile drivers and operators dyan sa sentro kan Eriga, dawa mayong pasayro. Kaso kaman, magparabiyahe, kamahal kan gasolina, kung mayo naman nagsasakay, ay inutil. Maray pa kayan magtuninong ka na dyan sa imong harong. Kasarong tri-mobile drivers and operator. Diyan kaya sa Santiago, ang biyahe dyan, pila-pila. Dahil ka malarga na mayong lao. Kaya pag maarkila ka, dahil man malarga kung bitin ang sa imong bayan. Ay, dahil kita magpara-istoryahan kan mga estilo kan mga para tri-mobile. Ano iba sa naman? Mga, kumbaga, garo, sinasamantala ninda ang pagkakataon at ang aning tios na sa tuyang mga kababayan, gwapang mga oportunista, mapagsamantalang driver, operator, nin tri-mobile sa Eriga, irak man kan mga Erigenyo, dahil tapo pag-arugon gayan, makahirak baga. Kung kamo, arugon man kayan, bilang commuters, riding public, paano man, makulog man baga sa buod. Dapat maging persa na kita pag-abot sa arog kaining sistema. Kaya sana minsan nagpaparadiskusyon ang pasayro sa tri-mobile drivers minsan pigpaparataraman pati kan ibang chuper nin tri-mobile ang pasayro lalo kung senior citizen. Da nga suri senior. Para buhat nga kamo ka mga pang-abala pati nga ninyo sa pagkayod. Igo mga arog kayan, ako namamasdan ko po yan. Melita senior citizen. Pero habo ng pasakayon. Gustuan pamasahe. Kaparehas kay itong bakong senior. Ay santisima. Magurang man kamo, mga tri-mobile drivers and operator, kung nougod-ugod na kamo. Dahil na nindo makaputan ng manibela kan ano yan tri-mobile sabihan ka mo kan mga senior citizen magtiis ikang pagsusuliti ka lamong sakit. Kaya kita saludo kita duman sa mga tri-mobile drivers and operator na mga kumbaga nagre-respeto sa mga gurang, maggurang maghobin yan, irespeto ta an diretso kan lambang saro. Pero kung balasubas kita ay unfair yan sa kinaban. Kumusta kay Madam Jen Vera dyan po sa PES section kan Merkado Publiko kan Iriga, kay Alona Alvaro, syempre kay Lilian No Obero dyan po sa rice section, saka sa mga amigo-amiga tang mga paratindanin feeds, paratindanin bagas, tindan bagas ngunyan marisa mo magbarato magmahal, may mga bagas po na pag sinapna mo pagkaaga marugi na nang lumukngod. Kung anong nangyayari kan mga bagas na ini at kamahal na, maluya pang klase ang kalidad, tapos masabi man sa paratindanin bagas nag-agi nga iton sa QC nag-agi sa QC kung marugi pagkaaga sinapna mo pa sa ng banggi pagkaaga marugi una biglang nalumoy. Ay anong klaseng mga bagas yan? Hindi kung nag-aragi yan sa QC bakong arog kaya ng mga bagas. Ako ang hiling ko ini pong mga bagas na ining madaling magrugi. Ano iba? Kunyan yan itong nabasa
laon man nga, pero nabasaan iba. Yan po ang katotohanan dyan. Dahil naaalang na maray. Pero kung alang na maray yan sa init, ay daw pinano. Iba po, maski sa dryer, nag-agi sa dryer na minulinong paroy, ang nagluluwas na bagas kayan, maluyang klase. Kung araw kan binalad talaga sa init na mga bagas, sapnaon mo man yan, mga duwang aldaw pa, kaya pa kayan, basta ba kung rugion ang bagas. Kaya minsan ini po bagang mga imported, ang iba ugmahon, sabi kan amigo kong DJ, ay mas masiram nga maputi. Anong masiram maputi? Marugi. Saan mga Pilipino, dahil tuod kan maruging bagas. Gusto ninda pag sinapna na bagas ang magluwas na maluto, itong mapinsud. Kaya maginhawa. Kita ba mga trabahador, maginhawa sa tulak. Saka haloy nga, matuus. Sabi nga ni, kaya hindi sa tatara mo na rin kunada. Hiro nga kung marugi, nagbublay na nga sa awak pag ika sada trabador. Kaya dapat so itinitindang bagas dyan. So mga tultol man, dahil pagparambugan ng mga para bakal, para tungod din bagas na kamahal na, pinakababa 35. Bakal ako nin 30 pisoson, pambawag sa ayam. Uita, karoon na linugaw, pagkaaga, ay ano man niya akong bagas ni Jesus Mariosit. Ay kung sa manok tama yung problema, ibudbud mo sana yan. Pero pag sa ayam, pati ang ayam, pag marugiyo na, ano man nga ni, abo na ang ayam magkakan. Lalo kung mayo lamang halo, ay, na mga pampasiram. Halimbawa, may pritos na sira, dapat may mga payunin manok na adobo. Inayam mo yan, Marte naman. Dahil mo naman mapakakanin bagas sana. Arugan panahon. Dikit sana yan mga surusagmaw. Ay, ngunyan, babadgetan muna na ayam. Dapat igwa ka naman dyan mga pansira. Pag abot sa pambahog kan ayam na maluto. Nag-iiba man po ang panahon. Kaya minsan, pati nga ni baga, kaya sabi kan iba, paano ngayang ang tao dahil mag-ugaling hayop, taan gatas ngayang mga pigpaparapainom, hali sa hayop. Kaya ngayon mga ugali kan iba, ngunyan, lalo na ibang mga hoben, sa hayop na. Ay, pambihira niya ako. Saan man daw yan ako Kumbaga, ibang istorya naman yan. Kung talagang ang tao sa hayop ang ugali, ay sa hayop talaga yan. Pero kung ang ugali sa tao man talaga yan. Depende na yan sa pagkatao. Taan tao baga, may kasabihan kita na man is the best, the satisfied animal. Man is the best animal. Nangangahulugan, kung ang tao naghihinayop, hali kita sa hayop, pako kitang hali sa tao. Ini po ang masakit ipaliwanag sa ladukan sensya, saka sa ladukan relihiyon. Sa relihiyon, sabi ang naghali ang tao, sa Biblia nagpuon, kay Adan sa kay Eva. Hali sa tao, nilalang. Pag-abot man duman sa sensya, sa mga para discovery, ang tao ngayon nagali sa unggoy. Kaya nga kitang mga tao, mga urunggo yun. Na pangyayari pag-arog kayan. Iwana po kitang on minuto makalampasan alas 8 nin pagkaaga. Antes po kitang magpadagos kan sa tuyang programa nagkakapiraliwat ng mga pagirumdom. This time check is brought to you by Attorney Shai Fajardo Noble, Board Member, 5th District of Camarines Sur. Free senior high school? Yes, free. Only at Sigera Technological Colleges. No tuition fee. Covered by the SHS voucher program. Free uniform. Free PE uniform.
free school ID, and even free transportation within Nabua, Bato, Mountain Unit, Iriga City Proper, and Baao. That's right! Quality education with less gastos for your family. Either being a student taking the academic track or technical professional track, enjoy quality learning facilities, dedicated and caring teachers, a safe and supportive campus environment. Dito sa Sigera, libre na, di kalidad pa ang edukasyon. So what are you waiting for? Enroll now at Sigera Technological Colleges Senior High School. Bring your dreams. We will take care of the rest. Class starts on June 15, 2026. Be one of us. Be a citizen Senior High School. Your future career starts with the right choice. Take the next step at Sigera Technological Colleges, your partner in achieving academic excellence and professional success, offering competitive degree programs like Bachelor of Science in Criminology, Bachelor of Science in Office Administration, Bachelor of Science in Business Management, major in Marketing Management, Bachelor of Science in Information Technology, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, major in Food Service Management, Automotive Technology, Electrical Technology, Electronics Technology, Computer Hardware Servicing, Bachelor of Engineering Technology, major in Automotive Technology, Electrical Technology, Electronics Technology, Bachelor of Technology and Livelihood Education, major in Home Economics, Industrial Arts, Information and Communication Technology at CTC. You don't just earn a degree, you gain industry-relevant skills, hands-on experience, leadership training, and a strong foundation for your career. Sigera prepared me not just to graduate, but to succeed in the real world. Be part of a college that builds leaders, innovators, and professionals. Enroll now at Sigera Technological Colleges. Visit our campus or connect with us online today by visiting and messaging our official Facebook page. Enrollment is ongoing. Classes starts on first semester of academic year 2026 to 2027 on August 17, 2026. This is the Sigera Technological Colleges. Knowledge, skills, and discipline. Ana oras man ini hatod man sa Indoka na Nakings Fall Water Repelling Station na makukuha dyan sa atubangan kan San Isidro Elementary School digdi po sa siyudad ka na Iriga. Owned and managed by Ani Barasina, Bagapuro. Ngayong darating na Agosto, magaganap ang Ligtas Tigdas Measles Rubella Supplemental Immunization Activity. Pabakunahan ng ating mga anak edad 6 hanggang 59 kulang o wala pang 5 taong gulang sa mga vaccination sites. Pumunta sa pinakamalapit na health center o sumangguni sa nurse at midwife sa inyong barangay. Magpabakuna para sa Ligtas Tigdas, Bicol. Sa pagrukyaw kang kapiestahan ni ina, patron kan Kabikolan, Nuestra Señora de Peña Francia, mawat niya mo ang padagos na katuninungan, asin biyaya ng Diyos sa lambang familia. Ang RPN DZKI Radyo Ronda Iriga, katuwang ang mga minasunod na sponsors, nagpapasalamat sa gigibuhon na live coverage kan traslasyon asin fluvial procession ngunyan na taon 2026. Honorable Leonardo Jun Narito Jr., Municipal Vice Mayor Balatan Camarines Sur. Honorable Attorney Shai Fajardo Noble, Board Member, 5th District Camarines Sur. Punong Barangay Nilsitas Azul, Bermas and Family, Barangay Luluwasan, Balatan Camarines Sur. Honorable Princess May Berses Masbanwa and Family, SK Federation President, Balatan Camarines Sur. Former Municipal Councilor Ruben de los Santos Briones. Police Major Engelbert L. Turaldo, Chief of Police, Baao Municipal Police Station, Police Captain Rolando R. Rigaspi Jr., Chief of Police, Balatan Municipal Police Station, Manghente Beach Resort, Pararao, Balatan, Camarines Sur, owned and managed by Mrs. Adel Fajardo Manghente and Blisilda Manghente Elevado, Lalas Boutique and Minimart and BJSN Store, Poblacion, Siramag, Balatan, Camarines Sur, Samantas Place Resort and Events Place. Get relaxed.
and feel the ocean breeze that you're looking for. With your family, open 733-4144 Milestream Water Refilling Station and Milestream Variety Store located in front of Balatan Municipal Police Station. Owned and managed by Mr. Christian Elio, Mr. Gino Lumitaw and family, also known as Mandaragat TV. Tunewave Lights and Sounds. Services offered: sounds and lights, square trusses, lead wall, stage roofing, lead dance floor, band equipments, generator, cold sparkler, DJ spinner. Tunewave Lights and Sounds is located at Barangay Santa Cruz Sur, Iriga City. For inquiries, contact 0929-6251-842. Tunewave Lights and Sounds is owned and managed by Mr. Ruben M. No. M. Daily Grocery. Items are very affordable. Your everyday one-stop shop located at Zone 1, Barangay Pararao, Balatan, Camarines Sur. Jello and Josh Water Refilling Station located at Zone 2, Barangay Tapayas, Balatan, Camarines Sur. Owned and managed by Josel Belmonte Ani. Saks Flower Shop, Zone 5, Highway 1, San Miguel, Iriga City, Neryusan, Iriga. Services offered: car surprise, bouquet for birthday, anniversary, money bouquet, wedding, sympathy flowers for funerals or any kind of flowers arrangements, retailer and wholesaler. For inquiries, follow their FB page at Zaks Flower Shop and Ani Store, located at Barangay Tapayas, Balatan, Camarines Sur. Diyos mabalos sa Saindo po Gabos. An RPN DZKI 1332 kHz Radyo Ronda, Iriga City nakikisumaros sa pagselebrar kan kapistahan ni Nuestra Señora de Peña Francia asin Divino Rostro ngunyan na taon na 2026. Uya ang mga sponsors kan sabuyang Peña Francia Festival 2026 special coverage. Barangay Kagawad, Eugene M. Bagaporo and family, San Nicolas, Iriga City. Viro Couture by Ronnie Gutierrez Visitacion, owned and managed by Ronnie G. Visitacion, located at Zone 2 La Purisima Street, Goa, Camarines Sur, with contact number 0968-235-8572. Felisa Timonay and family, Great Rapids City, State of Michigan, United States of America, and San Nicolas, Iriga City. Ana Piña Francia live coverage sa tudman sa Indokan mga minasunod na sponsor: Jerry Navarez, Chief Land Transportation Officer, Tigaon, Camarines Sur; Dote Barata Amansa and family, Salcedo Gravel and Sand Dealer, care of Buen Salcedo Aguilar, San Vicente Sur, Iriga City; Buracan Sariles, PNR Site San Francisco, Iriga City, and Buracan Flower Arrangement Services, Alpelor Street, San Miguel, Iriga City; Honorable Antonia Anibusadre, San Francisco, Iriga City; France Emporium, San Roque, Iriga City; Attorney Rico Di Borromeo, San Francisco, Iriga City; Reverend Father Danilo R. Aguilar, Pares Prest, Our Lady of Salvacion, Salvacion, Iriga City; Honorable Nestor Andales, Liga ng mga Barangay President, San Agustin, Iriga City; Honorable Jorel Kaayaw and family, Iriga City Councilor Anita Tirao Apolinar, Zone 6, Tarusan Street, San Francisco, Iriga City; Nileta Marmol Gregorio and family, Calcedonia Street, San Isidro, Iriga City; J.M. Oralios Funeral Homes, The Original, San Isidro, Iriga City. Sa Saindo po Gabos, kami po nagpapasalamat. Pinapagirumdom sa satuya na sa likod nin kada kasakitan may paglaom na naghahalak. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Mensaheng ini hatod sa tuya kan Miel's Catering Services. Sa bawat selebrasyon, BL's Catering ang kasama.
Ang Miels Catering Services ay matatagpuan sa Zone 7, Barangay Dolorosa, Nabua, Camarines Sur. Owned and managed by Mr. and Mrs. Babylin Oropesa Bersabe and Mr. Samuel Satwito Bersabe. Miels Catering Services offers food, decoration, and rental. We offer wedding, christening, birthday, anniversary, stage decoration, home event, and any kind of occasions. For inquiries, call or text at 0912-123-4150 or 0967-346-4654. You can also visit their Facebook page at Miels Catering Services. Place, good quality, pang masa price. Sa bawat event, perfect ang vibes. Sa ilman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika. Balik po kita rigdi sa tuyang programa. Iguana po kitang 15 minutos. Makalampas na alas 8 na pagkaaga. Kumusta man sa mga parantabay niya to dyan po sa Banuan, Canbao, Camarines Sur. Kasod mapalan, formal nang nagpuunan kaugma, ay kaugma pati, Kamuyan Festival dyan sa Banuan, Canbao. Siyempre, pinanginutan mismo ini ni Mayor Jeff Besenyo. Hindi kita naka-attender ta Banggina. Ako, harayo, anbao. Ay, nag-aalok na naman. Ay, ako, baka mga ribusaw na naman sila kita dyan. Laugaw, kung minsan nag-aalok, kung ano-ano na sana bagang nagluluwas na kunyan, kontrobersiya. Sabi po digdia hining dapit sa mga akusasyon na pinipili kan mga barangay official o nikap kung si Isayan pwedeng ibali sa Porpis Pantawid Pamilya Pilipino Program. Gawa man pong punong barangay o kapitan na kumbaga namimili manggad kan ililista sa Porpis pero may magandang katotohanan dyan sabi kan ibang mga kapitan pagbutuhan da matik nakalista sa master list ninda ang tutuan barangay kapitan ang signatory o may approval bago ang processing as Porpis beneficiary base sa update sa regional office kan DSWD Tugigaraw, Cagayan. Mayo man po kayang nag-aadal daiman si kapitan ang namimili pero bago iluwas yan nag-aagi muna yan kick-up sala po kaya iba may regular na trabaho pero Porpis daiman ko ta yan qualified, diba? Yes na yes, sana tanggalin na lang Porpis kasi hindi naman para sa mahirap. Dito sa amin, mas marami pa naka Porpis na maganda ang pamumuhay kisa mga mahihirap. Ay, para sa kuya kaya ang DSWD sarao na marahay ang paglista. So mga tiyos, iyon indang ilista. Kung minsan kaya, so mga harani sa inda, iyon pigdilista, pigdidilinsyan man po kanibang mga empleyado kan DSW, ining mga length na ini. Sa regional office po ang naglilista kan madyan, ma-survey sa barangay. Kaya suya nga niyan mga barangay official sa nangyayaring ini. Napag problema na nga kan mga membros kan Porpis, madulok na nga sa samuya. Pero nga pag paglista, di nga kaming pag-aram. Dapat kaya nga naglilista pa sana ang taga DSWD, maki-coordinate na sa muyang mga barangay officials, kikapitan, tanganing maaraman ngaya, ninda, kung siyan dapat ilista, siyan dapat tawana, tios. Yun nga mga problema kaining mga paralistang ini,
kan DSWD sa Porpis sa mga barangay. Mismong mga barangay officials po, mga punong barangay, nagrereklamo laban sa inda. Kaya, pako man niyang tutuan, pagpaparalista kan iba na mga tios, nagiging miyembros kan Porpis, yaon dyan ang problema. Takun lilis pigdidilihin dyan pa, bako man tios. O, di, masabi man itong sa link kan DSWD sa Porpis sa Lambang Siyudad o Banwaan. Ako nga dapat may harassment sa sakuya. Nagirumduman ko nga sa mga Tagaligasping, mga link kan Porpis sa DSWD digdi sa Iriga, kaya ito maniniwang ngunya nagtaraba na. Ako garo basog ang mga ini. Maray hayahayan buhay. Pag-abot sa DSWD, hayahayan trabaho. Nagtaraba nga ni. Nawa sigan baraklay sa mga barangay. Sigan rolista. Ano ba inda kung nagbuburo barangay man, baka daiman, kikuha sa nasulistahan, sagin, kan mga tios, yan sa uso data kan barangay, hindi, siyempre, lusot. Ganyan, pag may nagreklamo na, may problema, maduman kay Kapitan, Kap, sabi ba ko mandang yung tiyo sining digdi sa listahan, ayaon sa barangay mo, ayan lang, pag-arog po kayan, urulan paksiw. Si Kapitan man ay inda ngayon, labot ko, man nga sa indo. Manta ngayon, kamon magparalistad na mga taga DSWD, dahil man nga kamo nakikoordinar sa muya. Ngunyan nga, digdi na kamo, may reklamo na. Kaya, ini po ang problema kan sa tuyang mga kababayan. Pag-arog kayan. Oy, happy birthday pala sa kuyang tugang kay Reverend Father Vicente Baracena dyan sa Ordaneta City, Pangasinan. Harayo. Nagsisilibrar kan sa iyang kumpleanyo ngunya na pagkaaldaw. Advance garo August 19 ini. Advance man dakol na kaya kan mga greetings tulos. Sabi digdia from 50 years now, anong tataramon sa partido ang gusto mong buhay pa? I-comment anhapot. Ano ang sarong partido, Bicol, word, praise o expression na gusto nindong madangog pakan sa tuyang mga aki asin makuapo 50 years from now. Nali po yan kay Congressman Arnie Bukid Fuentebella. Sining si Cardinal Luis Antonio Tagli, Pro-Prefect of the Dicastery of Evangelization and Special Envoy of Pope Leo XIV, arrives at Jackson's International Airport and Port Moresby, Papua New Guinea. Kasudma. Nga na taon, Tagli is in the country for the 125th anniversary of the arrival of the Catholic Queen in the Diocese of Bougainville. Flood control project po biglang nagguho. Ngunya na bulan matapos makumpleto dyan sa Kanaman, Camarines Sur. Nagaguho man na parte kan sarong flood control project sa Barangay San Francisco, Kanaman, Camarines Sur. Nagkapirang bulan sa naman matapos sining makumpleto. Basado sa inisyal na impormasyon hali sa DPW's 3rd Engineering District,
Ang proyekto yan pinautob kan DPWH Region 5. Sigon sa nagkapirang residente kan apektadong barangay, importanteng maipaabot ang insidente ki DPWH Secretary Benz Dizon ang aning maisagibuan magkakanigong investigasyon asin maaraman kung sisay na pwedeng may pagkukulang sa proyekto. Di pa man malinaw sa ngunyan na dahilan kan pagguho padagos pang kinokolekta ang kadagdagan ng detalye dapit sa proyekto. Kabilang ang pagkumpleto kay niya asin sa mga posibleng dahilan kan pagkaraot kan estruktura. Maloya so pakagi mo pag-arog kayan naputol baga sudiki. Kaya sa kanaman perming basa baga ta mga kunyan dyan kaumahan an iba. Yan kung bakong masarigan pa ka simento ay rarasay sa na yan pero bagay ni kunya na drainage tapos may diki sarong 40 anyos na lalaki halis syudad kan Iriga na pinagsasabi kan pulisya na newly identified street level individual ang naaresto sa sarong buy-bust operation sa barangay San Jose, Nabua, Camarines Sur, bandang alas 5 nin magumagaon, kasudma. Igon sa Nabua Municipal Police Station, nadakopan suspect matapos subot magpabakal nin sarong sase kan pinagtutubudan na shabu, karibayan 500 pesos na buy-bust money. Sa isinagibong body search na kumpiskar man halis sa sayan sarong black Cohen purse na may laog nin 8 sase na may pinagtutubudan illegal na droga pero sa buy-bust money. Nagabot man sa 5.4 gramo ang kabilugan na kumpiskar kan pinagtutubudan shabu na pinagtutubudan nagkakantidad nin 13,872 pesos. Sinagibo man sa lugar ana marking as in inventory kan mga nakumpiskar na ebidensya sa presensya kan suspect as in mga testigo. Nasa kustodiya naman kan Nabua MPS ang suspect para sa magkakanigong disposisyon asin pag susunod nin mga kasong nadadapat. Hoy duman syudad kan Naga nagkariribok man kadikit sa laog kan Naga City Hall compound matapos masulo ang piglulutong paninda kan sarong food cart poco mas o menos alas 9:04 nin aga. Nakapwesto ang food cart sa atubangan mismo kan City Population and Nutrition Office kan biglang masulo ang pinaglulutong pagkakan. Marikas man na napalsok ang kalayo kaya day na ininagwarak sa maniwiwang parte kan lugar mayo man na i-report na kulgan sa insidente. Nagsasagibo man ng investigasyon ang Bureau of Fire Protection tanganing maaraman kung ano ang naging dahilan kan pagkasulo. Tapos ini pong tulong o nag-aabot na sa pinagtutubudan 170,000 ang kantidad kan mga pinagtutubudan illegal na droga na nasamsam sa tulong magkakaiwalay na operasyon kan Erga City Police Station sa Barangay San Francisco, Ciudad kan Iriga, Kasuudma. Sinagibuan mga operasyon bilang parte kan pinaigot na kampanya kan Erga City Police Station katabang ang PDEA Regional Office 5 asin iba pang law enforcement partners laban sa illegal na droga. Sa magkakahiwalay na operasyon na kumpiska kan mga operatiban sarong head-celled transparent plastic sachet na may laog kan pinagtutubudan shabu. Sigon sa pulisya pinagsairarom na ang mga nakumpiskar na ebidensya sa tamang pagmamarka, inventaryo, dokumentasyon asin pangataman kasunod naman sa mga nag-iiral na lay asin proseso. Sinabi man kan Erga City Police Station sa pamamayo ni Police Lieutenant Colonel Jeric Don P. Sadja, Acting Chief of Police na magpapadagos ang sindang mga operasyon laban sa illegal na droga tanganing mamantinir ang katuninungan, seguridad, asin kaligtasan kan mga residente. Padagos man na pinagsasagibo kan mga otoridad ang mga kinakaipuan na proseso dapit sa mga nakumpiskar na ebidensya. Tapos napuli man sa pagkakaaresto ang operasyon
kana mga autoridad laban sa ilegal na armas matapos maaresto ang sarong 63 anyos na dating opisyal kan Philippine National Railways sa barangay Luhong, Ragay, Camarines Sur kan nagtalikod na aldaw. Sinagibo ang operasyon bago liwanag po mas o menos alas 4:50 nin aga. Tapos magpautob ang Criminal Investigation Direction Group kan search warrant bilang parte kan Oplan paglalansag Omega sarong programa laban sa pagwarak asin pag-iingat kan mga ilegal na armas. Kan halughugon ang lugar na pag-araman kan mga operatibaan nagkapirang armas asin bala na naging dahilan kan pagkakaaresto sa dating PNR official. Bilang man sa mga nakumpiskar na sarong kalibre 22 na rifle asin sarong 9mm semi-automatic pistol o KG9, sarong steel magazine para sa kalibre 45 pistola asin 10 bala para sa 9mm na pistola. Nanginutan mismo kan CIDG Camarines Sur Provincial Field Unit ang operasyon tebahan ang mga tauhan kan 95th Special Action Company kan 9th Special Action Battalion kan PNP SAP Camarines Sur Mar PSTA 1st PMFC CSPPO NCIT RIU 5 asin Ragay Municipal Police Station. Nagibo man sa lugaran pagmamarka sin inventaryo kan mga nakuang ebidensya sa atubangan kan suspect asin mga testigo tanganing masiguro tamang pagproseso kan mga ini. Ninaraman sa kustodiya kan pulisya ang suspect mentras na pinaghahanda ang magkakanigong kaso asin iba pang ilegal na lakdang. Padagos man na pinag-aadalan kan mga otoridad ang mga nakumpiskar na armas sa bala bilang parte kan sendang investigasyon. Ayan na, inabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram. Nakaiba niya to sa pagpaabot ng informasyon si Raquel Caceres, sa lado technical si James Oco, duman sa transmitter si Ricky Sagayap. Kuman po si Philip Serdan Baracena, Papa Diyos mabalos kan sa indong, ting sawang pagantabay.